Na so business don start o. Everywhere don dey suburb. Our Queen May is fully out for business, for serious business. No time to waste, no time to look the Uche face away. Queen May, the only Queen May, is out. He said 25 steel bone waist cincher and say goodbye to every flabby tummy in your pretty outfit. What are you waiting for? The best waist job e don come out for you. Make you come grab your own as e dey hot. Make you DM the WhatsApp wey e dey there. Say there is no time to take check time o. There is no time to dey look Uche face. My people, I greet all of una according to the time una take see this video. For my old and my new subscribers, na bigger, bigger love for all of una. Say make una just dey come out now, come dey collect your own. Yul Edochie, I know you have watched this video like 10 times. If e like, make e go watch am like 30 times. Na e own thorough be that with your fake page. I know you are missing her. Stick with your mommy wa. Our queen is doing great. Omo, when I dey hear this kind thing, I go dey happy. Una know why? My body go dey sweet me. Really, Queen May is doing super, super great. She is moving forward. Just that they just dey cry. They no know where they want for start o. They no know where they want for end. Instead of them to come out publicly, come and beg and submit themselves to this woman, beg her for their wrongs. They are feeling so proud. Okay, let's go. Even if I no even wear am, I go buy am. Na so people don talk am say dem even if say dem no even sabi use am for the sake of this gallant, brilliant. In fact, wetin I wan take classify am again? Say dem go grab their own copy. Say e no dey easy o for somebody to pass through that strong hook, come come out at the end of the day. E still looking chubby, looking great. This waist trainer are literally best. I have used even the arm chappers. Well done, boo. Una dey see am, people are testifying to the waist trainer, say is the best. Is super, super the best. Say if you never get your own, make you run. Whenever I look at this woman, I still try to wrap my head around. My people, una dey hear, una dey see am. Hey, what can be the reason for you to go for someone that is not even close to someone capable of losing the woman's shoes straps? Nobody could even write wrong about this woman, that she committed a crime. Na wow. Una dey see say things dey happen. Na so, if dem come now, now come say na God, devil, na him dey at work. Na devil cause am. E no cause anything. Na him use him hand take carry throway wetin God take bless am. Na him use him hand take say, ah, all this thing he no want. People, all these things say he no want am. God has already lifted this woman up. She's blessed already beyond expectation. All those ones sef, my people, she no even see them o. Whether they wake up for sleep, even they even dey exist. She's not after them. She's after building her life, building herself, making great, making her children proud. When they see them, so, "Mommy, we are proud of you." Na that one she dey after of, making people smile, making them say, "Wow, this is my mentor, which I am looking up to. I want to be like her." That is her aim. That is her dream here. My people, make una see am now. Anyone, just look at her comment section. Just go view and like am, look am. You go know say this woman, if people just come one kind, come dey change narratives, she do no wrong. This woman do no wrong to anyone. She's classy, she's decent, presentable, beautiful. She can comfort people when you are ready to hear from her. In fact, she don't have time to make noise. Unimportant noise that is not necessary for her health. She don't have that time. She have that time for business. Have that time to make things work out good. Na im be her own. I say you don born, even grown up. Na true, 'cause me no come understand my eyes again o. Looking absolutely pretty on every day. Na im she dey look so pretty. He say person go wake up, if you see this woman, you smile, because wetin she pass through, when you reason am, come look your own, you go say, if Queen May can stand up on her feet and still looking smiling, looking happy to the face of people, face of the world, you too, you can stand so happy, you can stand so fit, you can be looking at people on the world too that you can do it. Na im be for this our Queen May o, my people. Our baby just grow dey steadily, body goal on point, sweet skin, sweet voice, hot mom, intelligent woman, hardworking mom, successful entrepreneur. Is there any other word we can use to classify this woman? Really, she's a successful entrepreneur. Anything she says she wan put her hand, make she do, e dey come out well o. She dey do am 100% o. She no dey say no. Na im me I talk am say this woman is really a virtuous woman. You no dey carry dey hate person. You go see am say she worth it, all those sweet, sweet name that she deserve it. Well, 90, 99% of men and women don support back to back. Na only you fit give me advice, make I listen true, true. Na dey see am, only Queen May, na im go fit say, "This is how you will go. Na so you go do am. No do am like this, do am like this." It is only this woman. What a lovely and beautiful soul you are. You too much o, because a lot of people all over the world, they are proud of Queen May. Because when they see am, they'll say, "This is my beloved daughter." Beloved, which they are proud of. She has really shown everybody her own integrity. Say na she be this o, a reserved person, adorable woman, people's favorite and God's favorite also. Omo, my people, abeg, if you never get your own, I no know wetin you dey wait for. Make you run go grab your own as e just dey hot before this thing dey cool down o. No time to take check time as I talk before, because e too fine. Una see am say na im she dey use and e dey work. We dey rush go there. Abeg, drop your comment in the comment section. Tell me wetin you think concerning this video. I go see all of una for my next video.